Yoo maŋbii, ŋmɛnɛ hu nyɛhaa wɔkasea nii ekoŋŋ. Mile akɛ nyɛle maŋ ko ni atsɛɔ lɛ Koforidua, ni eyɔɔ Ghana, aloo onu he. Mɛni hewɔ ni atsɛɔ lɛ Koforidua? Te eba lɛ tɛŋŋ ni nɛkɛ gbɛi nɛɛ baka nɔ? Nyɛhaa wɔkasea nii fioo. Koforidua ji he ko ni kɛ otee jɛmɛ, mɛi yɛ jɛi waa, nitsumɔ yɛ jɛi waa. Enɛ hewɔ, mɛi komɛi po tsɛɔ Koforidua akɛ Cove City. Nyɛhaa ni wɔkasea nii fioo. 1875 lɛ, Dwaben bii ni yɔɔ Ashanti maŋ mli lɛ pii fã kɛjɛ jɛmɛ ni amɛkɛ Akyem bii bahi shi. Ni amɛbahi Akyem maŋ mli lɛ, ni Akyem bii ha amɛ shikpɔŋ ni amɛyɔɔ jɛmɛ ni ŋmɛnɛ atsɛɔ jɛmɛ akɛ Dwabenmɛi, ni Koforidua hu yɔɔ jɛmɛ. Mɛi bɔi jɛmɛ hii fiofio, ni jɛmɛ batsɔ akrowa bibii bibii. No mli lɛ, oblanuu ko ni atsɛɔ lɛ akɛ Kofi Ofori. Ni nɛkɛ Kofi Ofori nɛɛ, lɛ hu ebafee akrowa bibioo ko, ni ebadu nɛkɛ mahogany tso nɛɛ ko yɛ jɛmɛ. Beni mahogany tso lɛ fee akɛ efee agbo lɛ, efee agbo waa, ni mɛi po baanyɛ ni eta nɛkɛ tso nɛɛ shishi ni amɛkɛhere kɔɔyɔɔ, be mli ni hulu miitso waa. Tso lɛ fee agbo waa, hewɔ eha ni sɛɛdamɔ ba tso nɛɛ he. Enɛ hewɔ, kɛ mɔ ko miiya ŋmɔ mli po, ni eho aahu ni etɔle ni eshɛ tso nɛɛ shishi lɛ, enyɛɔ etaa jɛi ni ehereɔ kɔɔyɔɔ. Mɔ ko hu nyɛɔ efaa gbɛ, lɛ hu kɛ eshɛ jɛmɛ gbɛ, enyɛɔ etaa shi ehereɔ kɔɔyɔɔ. Mɔ ko hu po nyɛɔ ekɛɔ mɔ ko akɛ, oo, miiya ee, mamɛ bo yɛ Kofi Ofori tso nɛɛ shishi. Enɛ hewɔ, eha Kofi Ofori tso nɛɛ ebahe gbɛi waa. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛ mɔ fɛɛ mɔ shɛ jɛmɛ, Kofi Ofori tso. Aloo, oo, miiya Kofi Ofori tso. Aloo, mɛɛ mi yɛ Kofi Ofori tso. Nɛkɛ Kofi Ofori tso, Kofi Ofori tso nɛɛ fioo, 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 fioo aahu ni ebatsake ni ebatsɛ. Aloo akɛ abatsɛ lɛ akɛ Koforidua. Hewɔ kɛ onu Koforidua, belɛ ona he ni gbɛi jɛ. First atsɛɔ lɛ akɛ Koforidua. Shi nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ tso lɛ hewɔ ni eha ni abatsɛ lɛ akɛ Koforidua, Koforidua. Yoo, anyɛmimɛi, ŋmɛnɛ biɛ wɔkɛ nyɛ baashi. Bɛ nyɛle momo akɛ migbɛi ji Nii Awule Lartey. Kaanu ohiɛ kpa nɔ akɛ obaa like ni o comment ni osa o share video nɛɛ. Wɔda nyɛ fɛɛ shi.